Could we have the door closed, please? And after you take part, you go to the door on the right. Fred Finn has got the licking.